Dewch i diweddio. Diolch yn y ti o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron unwaith eto ac yn gofyn i ti drigarhau wrth i mi ddod lawr un plith. Tywalt ysbryd arno. Fi'n ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Oedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Gech atgoffa mis Mai, trydydd nos Iau o'r mis Mai mae'r 15fed yw fe fydd ein noson o Emynau. Felly digon o gerdiau i wahodd pobl i ddod yma i'r capel am hanner ad i 7 ac cyfle i roi neges o'r efengil hefyd ar ôl canu ac edrych ar sawl emyn. Felly Mai y 15fed am hanner awr wedi 7. Hefyd cwrgweddi misol ar y drydydd nos Iau o bob mis hefyd. Gydawch i ni nawr ganu emyn rhif 150. Fe Iesu yw fy niw, fy mrawd am prynwr yw ffyddlonaf gwir. 150 yw'n i sefyll i'w chanu. Darlleniad o'r efengil nôl Lyc y 6ed benod, Lyc penod 6 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. A bu ar yr ail prif sabodd, fyned ohono trwy'r yd a'i'r ddisgyblion a dynasant y tywys ac a'i bwytasant gwedi'i rhwbio a'i dwylo. A rhai o'r Phariseaid a ddywedasant wrthynt, pa ham yr ydych yn gwneithir yr hyn, nid yw yn gyfreithlon i wneithir ar y sabothau. Ar Iesu gan ateb iddynt a ddywedodd, oni ddarllen asoch hyn chwaith, yr hyn a wnaeth Dafydd, pan oedd chwant bwyd arno ef, a rhai oedd gydag ef, y modd yr aeth fe mewn i dŷ Dduw, ac y cymerth ac y bwytaodd y bara gosod ac ei rhoddes hefyd i'r rhai oedd gydag ef, yr hwn nid yw gyfreithlon ei fwyta, ond i'r offeiriaid yn unig. Ac fe ddywedodd wrthynt, y mae mab y dyn yn arglwydd ar y sabodd hefyd. A bu hefyd ar sabodd arall, iddo fyned i mewn i'r synagog ac athrawieithu, ac yr oedd yno ddyn a'i law ddeiau wedi gwywo. Ar ysgrifenyddion ar Phariseaid a'i gwyliasant ef, a iachau ef ar y dydd sabodd, fel y caffed achwyn yn ei erbyn ef. Eithir efe awybu ei meddyliau hwynt ac y ddywedodd wrthynt y dyn oedd ar llaw wedi gwywo, cyfod i fyny a saf yn y canol ac efe a gyfododd i fyny ac a safodd. Yr Iesu am hynny a ddywedodd wrthynt, mae fi o fyna fi chwi, beth sydd gyfreithlon ar y sabothau.
Gwneithir da yn te gwneithir drwg. Cadw einioes a'i colli. Ac wedi edrych arnynt oll oddi amgylch, fe ddywedodd wrth y dyn, Estyn dy law, ac fe wnaeth felly, a'i law ef a wnaed yn iach fel y llall. A hwy alanwyd o'n fydrwydd, ac ymddiddanasant yn aill wrth y llall, pa beth a wnaent i'r Iesu. A bu yn y dyddiau hynny, fyned ohono ef allan i'r mynydd i weddio, a pharhau ar hyd y nos yn gweddio Duw. Bydde bendith Duw ar ei air, sancta Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy enw, trwy heiddiannau, dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch bod ffordd wedi hagor, ei fod yn bosib i bechaduriaid cael bod yn blant i ti ac yn gallu dy alw yn dad. Ac felly o Dduw, unwaith eto yn dod gyda'n gilydd, mae bach ei niferoedd yn dod yn llawn hyder, yn gwybod y fod ti yn dad drosom ac yr wyt ti yn holl alluog. Ac felly o Dduw, i ni'n byw mewn dyddiau sydd yn dywyll ac yn ddyrus, ac yn byw mewn dyddiau sydd yn wrthwynebus llwyr i'th air di. Ac bod hyn i gyd yn wir o'n blaenau ni, does dim angen edrych yn bell cyn i ni cael prawf ar ôl prawf o gyflwr ein gwlad. Ac eto Dduw, i ni yn gwybod yr wyt ti yn holl alluog, yr wyt ti yn llawn trigaredd, yr wyt ti wedi addo cymaint o addewidion yn dy air idd blant. Ac felly o Dduw, i ni'n datgoffa di o'th addewidion yn ystod ein hoedfa ni yma. Yr wyt ti wedi addo, lle bod 2 neu 3 wedi ymgynnull yn dy enw, yr wyt ti yno yn ei plith. Ac yn gweddio Dduw bod yna, nifer bach ohono, ac yn dod at y rhif yna yn agos iawn. Ac eto Dduw yn gwybod yr wyt ti felly wedi addo cael bod gyda ni, yr holl wrthwynebiad sydd, yr holl atgasedd sydd, yr holl ymdrechion i dywelu dy air. I ni yn gwybod yr wyt ti yn gallu bod yma. Yr wyt ti'n gallu bod yn bresennol i ni yma yn yr oedfa ac i'r rhai sydd yn gwrando ac yn ymuno â ni. I ni yn gweddio o Dduw, y cawn yr ymwybyddiaeth yna, dy fod wedi dod lawr i'n plith yn nerth yr ysbryd glân. I ni'n gwybod o Dduw, os mae mawr neu bach yw y nifer, yr un yw yr angen, rhaid i ti ddod, rhaid i ti weithio. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i drigarhau wrthym. Gad i ni deimlo rhyw bresenoldeb ohono ti yma yn ein plith. I ni yn diolch am yr adegau rwy ti wedi dod, wedi rhoi cyffyrddiad i ni, ond i ni'n gofyn am fwy. I ni'n gofyn am dywalliad mawr o ddysbryd lan di ar ein hoedfa, ar ein hyneidio ni, yn ein plith ni yma, fydde di ar waith yn amlwg i ni cael gweld. A bydde di yn dwy'n eneidiau at y hun drwy dy ras sydd yn anorchfygol. O Dduw, rho disgwyliadau mawr i ni, rho faich ar ein cylonau ni i weld y enw di yn cael ei ddyrchafu, goriwch pob enw arall. Felly o Dduw, i ni yn gofyn am ddiogelwch rhag yr un drwg. I ni yn gweld sut y mae'r un drwg wedi gweithio yma yn ein gwlad ni ac yn ngwledydd y byd. I ni'n gweld o Dduw sut y mae'r broffes, y dystiolaeth o'r rhai sydd yn credu'r gwirionedd yn gwanhau fel petai o sil i sil. I ni'n gweld bod y mannau hynny lle mae dair yn cael ei ffregethu'n ffyddlon yn nerth yr ysbryd glân yn diflannu yn gyflym. Ond o Dduw, i ni yn gweddio felly a bydde di yn diogelu yr mannau hynny sydd yn parhau i fod yn ffyddlon. Ond o Dduw, rho disgwyliadau mawr i ni. Gad i ni weld yr achos yn cryfhau, nid mwyn yr achos, ond mwyn dy enw di. Gad i ni weld dy enw di yn cael ei ddyrchafu, goriwch pob enw arall. Gad i'th bresenoldeb o mor reol yma neu'n plith ni, yn ystod ein hoedfa. Y bydd na'r rhai, fydd yn gyrru neu'n cerdded heibio yr adeilad yma, yn dod i wrando, ac yn gwybod bod yna rhywbeth arbennig. O Dduw, bydd na'r rhai yn teimlo'r awydd i fynd ar y we, ac o Dduw yn gwybod yn teimlo'r baich yna bod rhaid iddyn nhw, yn gwybod pa le i droi, efallai wedi clywed neu wedi derbyn gwahoddiad, ac o Dduw yn ymuno ar y we, a trwy dy ras di yn dod o dywyllwch i oleuni. Rho ffydd i ni gredu fod pethau hyn yn bosib yn yr oes hon. Felly o Dduw, bendithiad diogelu ni nawr, tyr dim plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydewch ni ganu Emynau 201, Iesu ei hunan yw fy mywyd, Iesu'n marw ar y groes. 201 gewn ni sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn o'r efengil nôl lyc y 6 benod ar 10 adnod, lyc penod 6 adnod 10. Ac wedi edrych arnynt oll oddi amgylch, fe ddwedodd wrth y dyn Estyn dy law. Ac fe awnaeth felly, a'i law awnaed yn iach fel y llall. Nawr yr hyn i ni weld yn y darn yma sydd wastad wedi bod yn wir dros y canrifoedd. Y gor-bwyslais a rodda'r rhagrythwyr ar y materion lleiaf oll. Mae wedi bod yn wir o'r eglwys ac wedi bod yn ddinistyr i sawl eglwys dros y canrifoedd
Ac i'r rhai sydd yn proffesu ac yn ffals a'r rhai falle sydd yn wir wedi ffeindio hunan. Wir yn blant i'r arglwydd yn mynd ar gyfeilion, yn troi ffwrdd, mynd yn bell oherwydd y broblem yma. Ond hyn yn arwyddocaol iawn o'r rhai sydd yn grefyddol. Lle nad oes gwir efengyl ganddyn nhw, a lle nad oes gwir ffydd ganddyn nhw. Lle nad ydynt wedi derbyn yr hodd o ffydd i gredu, ond maen nhw'n grefyddol ac yn gyffyrddus yn y capel neu yn yr achos. Yn aml, be welwch yw gorbwyslais ar faterion bach. Tra yn anwybyddu ac esgusodi ei hunan ar y materion pwysicaf. Chi'n ei weld fan hyn? Doedd y Phariseiaid ddim yn Gristnogion. Doedden nhw ddim wedi credu'r efengyl. Roedden nhw'n credu mewn Duw. Duw yr Hen Testament o'n nhw'n credu, o'n nhw'n meddwl bod nhw'n pwyso arno fe. Ond roedden nhw'n cysau yr un oedd yr Hen Testament yn sôn amdano, y Meseia. Roedden nhw wedi gwrthod y Meseia. Ond roedd rhain oedd yr arweinyddion crefyddol, y Phariseiaid, yr ysgrifenyddion, yn pwysleisio agweddau. Roedden nhw mor llym ar lawer i bwnc. Be ni'n gweld fan hyn? Nid oedd yr ysgrifenyddion a Phariseiaid yn gweld dim byd o'i le ar y cerdded, os ni'n yn y darn cyntaf, os chi'n cofio'r darn cyntaf o'r benod nes i ddarllen chydig funudau yn ôl, lle roedd yr disgyblion yn cerdded trwy'r maes o yd. Doedd dim problem gan yr Iddewon, y Phariseiaid, fod yr disgyblion yn cerdded trwy maes o yd. Tybiwn ni, y pethau ni'n mynd i eglwys i Efengyledd heddi, fydd na rai yn gallu dadlen ffyrnig yn erbyn chi, bod chi'n credu'r efengyl, bod chi'n credu mewn addoliad pur, bod chi'n credu mewn pwysigrwydd yn wahanu o'r byd, yr holl bethau pwysig, bywyd sanctaidd ac yn deheu am y pethau yna, ond bydd yna rai tybiwn ni fydd yn gractach i yn mynd trwy faes o yd ar bnawn dydd Sul. Bod chi wedi bod i gwrdd bore pnawn y nos, falle. Ond efallai fydden nhw mor grac gyda chi a mynd trwy maes o yd. Ond doedd y Phariseiaid dim o'r lle yma. Roedden nhw'n credu'r Hen Testament, a roedden nhw'n credu i fod yn iawn, dim problem i fynd trwy'r maes o yd, a doedd dim problem dyn nhw yn y weithred o dynnu'r dywysen. Wrth gerdded trwy'r maes o yd i dynnu'r dywysen o'r yd ac yn gallu gwneud hynny. Doedd hwnna ddim yn broblem iddyn nhw. Nid dyna beth oedd wedi corddi nhw. Dyma beth oedd wedi achosi problem. Bod y disgyblion wedi cerdded trwy maes o yd, cymryd y dywysen, popeth yn iawn hyd yn hyn. Ond yna, y weithred o dynnu y pen fel betai, rwbio gyda'i dwylo ac yn ei fwyta, tynnu'r dywysen, rwbio fe gyda'r dwylo ac yn ei fwyta fe. A dyna fe, roedden nhw'n falch. Ni wedi ffeindio rheswm i cyhuddant hwy o dorri'r bedwaredd gorchymyn o weithio ar y sabodd. Ac roedden nhw'n llawenhau, bron iawn allech chi ddadle, bydden nhw wedi cael parti mor falch o nhw, bod nhw wedi ffeindio allwn ni gyhuddo'r rhain, ond nhw wedi edrych ar nhw, ac wedi mynd trwy'r maes o yd, a wedi cerdded trwy'r cae i gyd, ac yna pan welon nhw'n rwbio'r dywysen, ac yna'n bita, roedden nhw'n gwybod dyna ni chi wedi pechu. Dyma beth sy'n hyfryd hefyd. Fe safodd yr Iesu fyny dros y disgyblion, ac iddo bwysleisio ni wnaethant ddim byd o'i le. Mor aml gwelir hyn yn myd y crefyddol, hyd yn oed yn drist iawn y myd yr Efengylaidd. Ond i chi gallu deall pam. Achos dyma beth sy'n digwydd pan mae'r weledigaeth o'r efengyl yn lleihau. Dyma beth sydd yn digwydd pan y mae gwrthgiliad yn dod ymhlith y saint. Dyma beth sydd yn digwydd pan y mae pethau bach yn dod yn fwy pwysig na'r pethau mawr.
Dyma beth sy'n digwydd pan mae'r hunan yn cael ei ddyrchafu. Dyna beth sy'n digwydd pan mae balchder yn dod i fewn, mae'r golwg o'r Efengil ac o'r arglwydd Iesu Grist yn diflannu, ac nawr mae'n rhaid i chi i ddod â rhywbeth arall mewn yn ei lefe. Mae'n rhaid i chi gyfiawnhau bod chi'n iawn. Ac felly, chi'n gorbwysleisio pethau materol, pethau bach. Dyna yw'r broblem i'r eglwys trwy'r amser. Dyna pan mae pobl yn cael trafferth mewn eglwys, yw maen nhw'n gweld, os nad ydyn nhw'n gallu profi bod nhw wir yn ysbrydol, maen nhw'n chwilio am rhywbeth i ddweud, mae'n rhaid fi brofi fy mod i wella rhywun arall. Balchder dyn yw'r broblem trwy'r amser. Gwneud y crefyddol, yr ysbrydol yn rhywbeth allanol. Y gorbwyslais ar faterion eilraidd, y gosod y materion un mor bwysig, mor uchel, ond yna anwybyddu gwir faterion yr Efengil a thrawiaeth byd. Mae beth sydd yn ddiddorol. Chi wedi gweld mewn sawl eglwys, a chi allu dweud yn syth amdanynt, mae yna rhywbeth yna. Falle nad oes na wir groeso i chi, falle byddwch chi'n mynd yna, chi'n Gristion, chi'n credu'r gwirioneddau yr Efengil, a chi'n credu'r pethau pwysig. Beth yw'r pethau pwysig? A thrawiaeth yr Efengil. Thrawiaeth ddiwygiedig. Ac os yw hwnna'n iawn, fe fydd yr addoliad yn iawn. Addoliad pur a sanctaidd. Ac os ni'n credu yn yr Efengil ar athrawiaethau pur, ac fydd hwnna'n arwain, rhaid iddo fe arwain at addoliad pur a sanctaidd. Ac os yw hwnna'n iawn, bydd y bywyd, y deheuad i fyw yn lan ac yn byr ac wedi ymwahanu o'r byd. Ac yna chi'n gofyn y cwestiwn, pam fod pobl yn cwyryl ac yn dadle dros materion eilroedd ac yn ei gosod nhw mor uchel? A nad oes croeso i chi. Mae rhai chi ofyn, ydyn nhw wedi deall yr Efengil? Ydy'r rhain erioed wedi deall yr Efengil? Ac os ydyn nhw, maen nhw wedi hen wrth gilio. Achos dyle hynny ddim digwydd. Dyle fe ddim digwydd os yw'r pethau yn hynny lle, os ydyn ni wedi cael ein darostwng, os ydyn ni'n credu yn yr Efengil yn byr ar athrawiaethau ac yn gweld pwysigrwydd a ddoli Duw mewn sancteiddrwydd a ffyrdeb a pharchedig ofn ac yn anofalus yn ein bywydau. Dyna'r materion pwysica. Fe fi'n anghytuno'r beth eraill, ond dyn nhw ddim mor bwysig. Maen nhw'n bwysig, ond dyn nhw ddim mor bwysig. Ond dyma'r broblem i ni'n gwynebu heddi, yn yr ychydig sydd ar ôl o eglwysi ffyddlon. Mae hwn yn broblem anferth yn diwedd. Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf galon dyn, ac yn ail angen dyn, ac yn olaf iachau dyn. Wel, yn gyntaf, calon dyn. Mae'r sefyllfa, os ych chi'n cofio'r 5 adnod gyntaf o'r benod yma yn Efengil Lyc, y 5 adnod gyntaf, mae'n sefyllfa debyg, yr un o cerdded trwy'r maes, a'r disgyblion gyda'r id a'r dywysem. Sefyllfa'n debygol o fod yn wahanol i'r un ni'n edrych arno nawr. Achlysuron gwahanol. Yr un yw'r broblem, gweithio ar y saboth. Phariseaid yn cwyno. Yr un yw'r broblem. Ond achlysuron gwahanol. Yno, mwy na thebyg, digwydd gweld y disgyblion yn y maes a bwyta o'r dywysen a wnaeth y Phariseaid. Mae siŵr o fod digwydd bod o'r rhai o'r Phariseaid yno yn agos i'r maes, gweld y disgyblion, ac yna yn falch. Wel, ond ni'n yn fan ar lle, ac i ni yn yr adeg iawn, a'n yn man iawn, i ni wedi gweld nhw wrthi, ac mor hapus o'n nhw siŵr o fod i weld bod y disgyblion wedi gwneud hyn. Felly roedd yn rhoi achos iddyn nhw i feirniadu. Mae hwnna'n ofnadw, ond yw e? A siŵr o fod ni wedi cael profiad yma'r blaen. Y byd yn ffeindio ni'n gwneud rhywbeth neu'n ymateb mewn ffordd na ddylsen ni. Ac yn llawenhau fod Cristion wedi methu. Ond o fewn yr eglwys hefyd tybio ni, fe fydd yna rai proffeswyr, rai credinwyr falle sydd wedi gwrthgilio gyda fath atgasedd tuag ato ni yn falch pan ni'n gwneud camgymeriad. Mae'n drist, ond yw e? Ond nid yw e'n drist. O'r pulpit, chi'n gallu pregethu, a chi'n gallu gweld ymateb rhai, bod yna rhyw fath o lawenhau, meddwl, mae e wedi dweud rhywbeth na ddyle wedi dweud, ac yn meddwl, dyma'r reswm allwn ni feirniadu fe. Ac roedden nhw'n digwydd bod yn y fan ar lle, a maen nhw'n falch bod nhw wedi ffeindio rhywbeth gallen nhw ddweud. Mae hwnna'n digwydd, mae e mor drist bod calon dyn mor gas. Mae'n drist dweud bod calon rhai Cristnogion mor gas.
bod nhw falch pan maen nhw'n cael rheswm i gwyno amdano chi. Mae hwnna'n ofnadw, ond mae hwn yn waith. Mae adnod 6 ymlaen yn waith. Achos mi roedd y Phariseaid yn chwilio am gyfle i gyhuddo'r Iesu. Dyna be maen nhw'n wneud, roedden nhw mynd allan o'i ffordd i chwilio am gyfle. Yn yr adnodau cyntaf, yn debygol iawn, roedden nhw'n digwydd bod yn y fan a'r lle pan ddigwyddodd e. Ac roedden nhw'n meddwl, hyfryd, dyma reswm i ferniadu. Ond nawr i ni wedi gweld, roedd rhain yn mynd allan o'i ffordd. Yn aml iawn, dwi'n meddwl, falle fi wedi bod mewn ambell i oedfa, dwi'n siŵr bod ambell un wedi bod yna, nid i addoli, ond i ffeindio a ddywedir rhywbeth anghywir mwyn berniadu. Dwi'n siŵr yn yr oes yma ar y we, fydd yna rai fydd yn gwrando, falle, dyma be fydd y tragedy fwyaf, falle bydd yna rhywun yn gwrando ar y we heddi, yn chwilio am rhywbeth y bydd yn cael ei ddweud o'i le mwyn berniadu neu cyhuddo. Mae'n drist, ond yw e? Mynd allan o'ch ffordd i wrando, nid i gyd addoli, ond i ferniadu. Adnod 6, a bu hefyd ar y sabodd arall, iddo fyned i mewn i'r synagog, ac a thrawiaethu, ac yr oedd yno ddyn a'i lawddeiau wedi gwywo, a'r ysgrifenyddion a'r Phariseiaid a'i gwyliasant ef, a iacha fe ar y dydd sabodd, fel y caffent achwyn yn ei erbyn ef. Mae'n ofnadw. Roedd y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion yn gwybod byddai'r Iesu yno, roedden yn gwybod, os fydd yr Iesu yno, mae e'n siŵr o fod eisiau gwneud rhyw weithred o ddaioni. Ond nhw'n gwybod, ond nhw wedi clywed amdano, yn gwybod sut un oedd yr Iesu, ac felly nhw'n meddwl dyna lle sy'n eisiau ni fod. Mae'r Iesu mynd i fod yn y synagog. Mae'n mynd i fod yn neud rhywbeth da. Mae'n mynd i feddwl am helpu rhywun. Fydd efallai eisiau iachau. A mae'n sabodd. A dwi ddim fod i iachau ar y sabodd. Ac felly fydd hwn yn gyfle i ni ddal yr Iesu. Am gyfle, ar blat, i'w ddal a'i gyhuddo. Ond ni wedi darllen yn rhywle, yr oedd e fel llew yn llygadu ei ysglyfaeth. Dyna beth oedd y Phariseiaid fel. A chi'n gallu dychmygu fe, ydych? Dwi'n gallu tystio hyn, dwi wedi gweld rhai fel hyn. Maen nhw fel llew yn llygadu ei ysglyfaeth. Maen nhw'n aros. O, please, dwedwch rhywbeth allwn ni ferniadu. Dyna be, maen nhw eisiau tawelu'r neges, maen nhw eisiau dweud, ni eisiau cael gwared ar hwn, ac maen nhw fel llew allan am ddinistrio. Dyna beth oedd y Phariseiaid fel gyda'r Iesu. Dwi ddim wedi newid, dwi ddim yn anodd i ni ddychmygu. Ond mae mor bwysig, mae'r wers mae mor bwysig i bob un ohono ni a rai sydd yn gwrando. Dyma beth sydd yn bwysig i bob un ohono ni. Yn ôl yr 8fed adnod, mae'r Iesu, mae'r arglwydd Iesu Grist yn gwybod pob dim. A mae'n gwybod beth oedd yn ei meddyliau nhw. Mae'n gwybod beth sydd yn ei calonau nhw. A mae'n deall o ble mae'n dod. Adnod 8. Eithir e fe a wybu ei meddyliau hwynt. Ac a ddywedodd wrth y dyn oedd ar llaw wedi gwywo, cyfod i fyny a saf yn y canol, ac e fe a gyfododd i fyny ac y safodd. Mae'r Iesu yn gwybod. Oedd e'n gwybod beth oedd ei cynlluniau nhw, beth oedd ei bwriadau nhw, beth oedd ei cymell nhw, ei gyrru nhw, oedd e'n gwybod am ei hatgasau tuag ato, gwybu yr Iesu am bob un ohono ni heddi sydd yma ni'n gwrando. Mae'n gwybod pam i ni yma, mae'n gwybod pam i chi'n gwrando. Mae hwnna'n dychryn chi, ond mae'n gallu peri ni cael yr ofn yma. Mae'r Iesu yn gwybod pam i chi yma. Mae'n gwybod pam i chi'n gwrando. Mae hefyd yn gwybod pam fod yna rai ddim yma. Mae'n gwybod na hefyd. Mae hwnna'n dychryn chi hefyd. Mae hwnna'n rhoi cyfrifoldeb i ni. Mae'r Iesu yn gwybod pam nad yw rhai yma. A mae'n gwybod y cymhelliad yn ei calonau nhw, os yn iawn neu beidio. Mae'n gwybod, os yn gwrando, mae fodd i ni'n gwrando i'r galon, a'i calon o addoliad yw e, ac o geisio yw e, neu a yw e'n galon sydd yn llawn gwrthwynebiad. Mae'r Iesu yn gwybod y cyfan. Does dim ots yr hyn i ni'n ei feddwl, mae'r arglwydd sydd yn gwybod, mae'n gwybod y cyfan. Mae'n deall y cyfan. Mae'n gwybod beth yw'n cyflwr ni nawr. Gan amla, pa bynnag sect
ydoedd o'r Phariseaid, o nifer o sectau gwahanol, agweddau gwahanol o'r Phariseaid. Ond gan amla, credant ei fod yn iawn i achub bywyd ar y saboth, ond dyna yn unig. Pa bynnag grŵp o Phariseaid oedd roedd yna rhyw gytundeb fan hyn o leia. Ar y saboth, os oedd achub bywyd angen, yna roedden nhw'n fodlon i chi achub bywyd. Ac felly, yn y sefyllfa fan hyn, roedd yn meddwl am gyfle yma i'w gyhuddo o iachau claf. Doedd neb ar fi'n marw yno. Doedd neb mor ddifrifol sal fod na berig. Beth oedd nhw? O dyn oedd gyda llaw wedi gwywo. Doedd dim peryg bywyd iddo fe. Roedd ei fywyd yn anodd yn yr oes yna, neb i'w helpu nhw. Doedd neb i'w helpu fe, felly ddim yn gallu gweithio siwr o fod. Roedd yn dlaw, bydde pob math o anhawsterau yn yr oes yna 2000 o flynyddoedd yn ôl, un llaw wedi wywo, ac felly roedd yn anodd. Ond oedd ei fywyd ddim mewn peryg ar y pryd. Felly, fydde'r Phariseaid ddim yn hapus o gwbl. Wel, fydden nhw yn hapus, achos o'n nhw eisiau chwilio am reswm i ferniadu'r Iesu. Ond roedden nhw o'r farn, nad oedd hawl iachau gŵr fel hwn. Ond mae'r Iesu'n gwybod na. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn gwybod beth oedd ar eu cylonau nhw. Roedden deall pam o'n nhw na. Roedden gwybod, roedden nhw chwilio am reswm i'w faglu, i'w gyhuddo, i ddod â niwed i'r Efengil. Dyna beth ond oedd yr Iesu'n deall hyn. Ond sylwch, dyw'r Iesu ddim yn camu nôl, dwi ddim yn meddwl mae rhaid fi fod yn ofalus fan hyn, dwi ddim yn meddwl bod rhaid fi fod yn wleidyddol gywir, na, mae'n mynd syth at y pwynt. Ac felly fe holodd yr Iesu cwestiwn, un oedd yn hawdd i'w ateb, amlwg oedd yr ateb, dwi ddim yn broblem, bydde plentyn bach yn gallu ateb cwestiwn fel hyn. Adnod naw, yr Iesu am hynny a ddywedodd wrthynt, mae fi a fyna fi chwi, beth sydd gyfreithlon ar y sabothau? Gwneithir da yn te gwneithir drwg, cadw einioes a'i colli. Dwi ddim yn anodd, na gwe. Mae'n amlwg i blentyn bach yr oedd yn iawn i wneud gweithred o ddaioni. Os yw yn iawn gwneud gweithred o ddaioni yn ystod yr wythnos, mae'n iawn ar y saboth. Mae'r arglwydd wedi dysgu fe nath defnyddio enghreifftiau o'r Hen Testament. A sawl enghraifft o'r Hen Testament bod yn pwysleisio hyn, fod e'n bwysig gwneud gweithredoedd o ddaioni ar y saboth. Ond mae calon dyn mor dywyll, y gwrthod hyn sydd mor amlwg, y pechod yn dallu dyn i weld fan hyn, mae'n ofnadw. Yr oedd yn amlwg beth oedd yr ateb cywir dylsyd i roed, yn sylwch hwn. Beth sydd gyfreithlon ar y sabothau? Gwneithir da, te gwneithir drwg, cadw einioes a'i colli. Yr oedd rhain yn euog, yr oedd y Phariseaid yn ôl yr Iesu, yn euog o wrthod gwneud daioni, ond hefyd yr oedden nhw'n euog o wneud drygioni, y ddau beth. Roedden nhw yn meddwl, edrychwch ar ni mor gryfyddol, i ni mor gywir, i ni'n gwybod ein Hen Testament, i ni'n gwybod y gyfraith, i ni'n cadw'r gyfraith i'r lythyren yn fanwl iawn, ni'n gwybod beth i ni fod i dygymu o'r mintis ac yn y blaen. Ac felly, i ni'n gwybod popeth, i ni'n mor dda, ac o'n nhw fyna'n beirniadu'r Iesu am iachau, mynd i iachau, oedd Iesu'n gwybod hwn, oedd yn gwybod beth o'n nhw'n mynd i wneud, ac felly mae'r Iesu'n gofyn y cwestiwn, yr union cwestiwn oedd angen iddyn nhw i ateb, achos maen nhw ar fin i gyhuddo fe ar ôl iddo fe i iachau. Dyna beth o'n nhw'n mynd i wneud. Ond maen nhw'n euog o'r holl beth yma. Doedden nhw ddim yn fodlon bod rhywun yn gwneud yn dda, ac hefyd roedden nhw'n euog o wneud yn ddrwg. Achos yr oedd y Phariseaid am i'r gŵr aros yn ei gyflwr o drieni. Yr oeddent hefyd am ddod â niwed i'r Iesu. Roedd hwnna'n weithred gas ar y saboth. O'n nhw'n pwysleisio cadw'r saboth mor bwysig. O'n nhw'n falchio yng nghadw'r saboth, ond o'n nhw ddim wedi deall beth oedd yn ei olygu. Ac mae nhw nawr yn cynllwynio i wneud niwed i'r Iesu ar y saboth. Mae nhw am ddod â drwg i'r Iesu. I ddweud y gwir, yn waith yna, roedden nhw am ladd yr Iesu. Roedd y meddyliau o greulondeb yma yn eu calonau nhw ar y saboth.
Felly pan mae'r Iesu'n dweud beth sy'n gyfreithlon i wneud, gwneithir da yn te gwneithir yn ddrwg, cadw einas a'i colli, maen nhw'n eog o'r ddoi. Maen nhw'n eog o'r ddoi. Dyn nhw ddim eisiau gweld yr Iesu yn iachau'r claf, ond hefyd maen nhw eisiau lladd yr Iesu am iachau'r claf. Mae'n ofnadw. Ar y saboth, chwilio am achosion i'w gyhyddo. Ond sylwch, os ni'n neidio i ddiwedd y darn, ar ôl y wyrth, ar ôl i'r Iesu achau, sylwch ar wylltineb ei elynion. Am i'r Iesu helpu, adnod 11. A hwy a lanwyd o ynfydrwydd ac a ymddiddanasant y naill wrth y llall, pa beth a wnaint i'r Iesu. Maen nhw'n wyllt, maen nhw'n llawn ynfydrwydd, maen nhw'n meddwl, maen nhw'n dod at ei gilydd, maen nhw'n cael pwyllgor ar y saboth, sut i ladd yr Iesu. Mae'n ofnadw yn diwedd. Maen nhw'n ymfalchio yng Nghadw'r Saboth, a maen nhw wedi torri'r ddoi beth am y Saboth ei hunan. Maen nhw'n gwrthod wneud aioni, maen nhw'n cynllwynio drygioni. Mae'n afiach, mae Marc yn ei ddisgrifio'n fwy manwl. Grandewch ar yr adnod yn ôl Marc. Mae e'n sillafu fe mas am yr union beth yw e, Marc 3 adnod 5. Ac wedi edrych arnynt o amgylch yn ddicllon, gan drysthau am gael ledrwydd ei calon hwynt, efe a ddywedodd wrth y dyn Estyn dy law. Mae'r Iesu yn edrych. Mae Marc yn disgrifio, mae'n gweld calon y Phariseaid a mae'n dweud, yr oedd hwn wedi achosi'r Iesu i ddelio nhw fel ag yr roedd yr Iesu. Allech chi dweud, falle bod y gair yn grac gyda nhw'n well, dwi'n yn siŵr pa air fydd ore. I edrych arnynt. Mae'n ddig gyda'r rhain. Sylwch, pa mae'r Iesu'n ddig. Mae'n rhyfedd yn diwedd, mae fel bethau rhai pobl meddwl sy'n hawl dyn ni ddweud bod yr Iesu'n ddig. Ond does dim pechod yn ei deimladau tuag atynt. Does dim pechod yn ei galon. Achos be mae'r Iesu'n gweld? Mae'n gweld effaith pechod ar y Phariseaid yma. Mae'n gweld caledwch eu calonau ac mae'n edrych ac wedi edrych arnynt o amgylch yn ddicllon. Mae'n edrych arnyn nhw a mae'n gweld nhw am yr hyn ydyn nhw. Mae dal llawn cariad a thrigaredd tuag at y pechadur. Does dim pechod fan hyn achos oni ddyle pobl fod chydig bach yn fwy blin gyda phechod. Dwi'n ddim yn dweud bod chi'n colli tymer, dwi'n ddim yn dweud bod chi'n llawn cysineb ac yn dymuno drygioni neb. Ond pan chi'n gweld pechod, ond dyna lle dylsyn ni fod yn teimlo, mae'n torri'n halon i feddwl am yr holl gapeli sydd wedi cael ei dinistrio gan pobl sy'n profesu fod yn Gristnogion. A mae pobl yn dweud, mae popeth yn iawn. Dyw e ddim yn iawn. Ond mae yna le i fod ac edrych yn meddwl, mae hwn yn anghywir, mae pechod yn afiach, ond dyle fod o gariad, o galon o gariad ac o drigaredd, ac yn dyheu am gweld difeirwch. Mae'n hyfedd ond diwedd. Y pella i ffwrdd o ddeall yr efengil i ni mynd, mae'r holl beth yn diflannu. Mae dirnadaeth dyn yn mynd. Fe edrychodd arnynt yn ddig, yn gwybod eu cylonau. Dyma beth sy'n neud yn waith. Mae'r Phariseaid, adnod 6, a'r Phariseaid a eithant, Marc 3, adnod 6 yn yw, a'r Phariseaid a eithant allant, ac a ymgyngorasant y nebrwydd, a sylwch gyda pwy maen nhw'n cwrdda. Gyda'r Herodianiaid yn ei erbyn ef. A dyma be maen nhw'n cynllwynio. Pa fodd y difethant ef? Hynny yw, sut allwn ni ladd e? Be mae'r Phariseaid yn neud? Maen nhw'n mynd at yr rhai sydd yn ymwneud â Herod. Gallech chi ddim wedi cael pobl gwaith. A mae'r bobl crefyddol yma yn cael pwyllgor gyda'r rhain ar sut i ladd yr Iesu ar y saboth. Am iachau claf. Ond ydw i'n ddisgrifiad i chi o galon dyn, i ni'n ei weld e dro ar ôl tro. I ni'n ei weld e heddi, ni wedi weld e dros y ddegawd diwetha, ni wedi weld e dros yr hanner canrif diwetha, trwy gydol fy mywyd, nag i chi'n darllen amdano'n hanes yr eglwys, a trwy gydol yr ysgrythur. I ni'n gweld hyn, dyna beth mae pechod yn ei wneud. A pan nad oes na ddealltwriaeth o'r efengil, dyma yw ei ganlyniad. Mae'n drist ond yw e.
A dwi ddim yn rhywbeth i ni'n meddwl, wel, ffwrdd â hi, mae'n rhywbeth difrifol, mae'n rhywbeth dylen ni fod yn beichio, crio dros fe, a baich drom ar un hynnydio, ac i fod yn grac heb pechu. Gweddio na fyddwn ni'n pechu wrth fod yn grac. Ond fe welodd yr Iesu'r pechod am yr hyn oedd e. Os ydym yn dod i mlaen, angen dyn. Wel, mae'r angen i'w weld, ond ni wedi gweld o natur y broblem oedd yng nghalon dyn. Mae'n llawn pechod, mae'n llawn dyllineb, mae'n llawn atgasedd. A dyna yw natur calon dyn, ond mae'r angen yn anferth. Ond ystyriwch am eiliad y gynulleidfa oedd yno. Ystyriwch fel oedfa, os ych chi eisiau dychmygu fe. Petai fel ar y sil i ni nawr yn dod i'r capel, petai na chydig bach mwy na beth sydd gyda ni heddi, falle bydd yn helpu ni ddychmygu gynulleidfa fwy. Mae yna gynulleidfa ni'n ddiolchgar amdano fe. Ond dychmygwch chi betai'r canol yma'n llawn. Dychmygwch chi gynulleidfa felly. Sut gynulleidfa fyddai? Wel, tybiwn ni rhywbeth tebyg i hwn. Adnod 6. A bu hefyd ar y saboth arall, iddo fyned i mewn i'r synagog ac athrawieithu, ac yr oedd yno ddyn i lawddeiau wedi gwywo ar ysgrifenyddion a'r phariseiaid y gwyliasant ef a iachau ef ar y dydd saboth fel y caffent achwyn yn ei erbyn ef. Mi fydd yna rai yn y gynulleidfa wedi bod yno fel arfer. Mi fydd yna eraill wedi dod i wrando a dysgu a cheisio beth oedd yr Iesu yn ei ddweud, tybiwn ni. Bydd y rai wedi clywed fod yr Iesu yno, ac felly o ran diddordeb wedi dod. Falle bydd y rai ychwanegol wedi bod yna. Mwy o gynulleidfa. Felly dychmygu hwnna. Dwi ddim yn anodd i ni ddychmygu fydd yna rai ychwanegol wedi bod yna. Rai oedd yna bob tro. Ymhlith y rai oedd yno, bydd yna rai wedi bod yna i wrthwynebu yn meddwl sut allwn ni ddal yr Iesu. Yr oedd y phariseiaid ar ysgrifenyddion yno i ddal yr Iesu. Felly yr oedd yn gynulleidfa gymysg, amrywiol. Rhai oedd yn dilyn yr Iesu yn ddisgyblion iddo, yn dyheu am cael clywed mwy. Rhai oedd yn ymddiddori efallai. Rhai oedd yr arfer, rhai yn ei gysau. Ond yna roedd y claf hefyd yn ei blith. Ond beth i ni yn gallu dweud am angen oedd yng nghalonau pob un ohonynt. Does dim ots pam o'n hwnna. Achos yn sicr gellir dweud hyn, yr oedd pob un o'n nhw yn yr un cwch. Pob un ohonynt. Dyma beth mae pechod adda wedi achosi. Y mae pechod wedi dod i'r byd ac wedi achosi dyn i syrthio. Ac o ganlyniad i bechod, fe ddau pechod i galoned pob un ohonom o ganlyniad i bechod adda. Ac felly'r hyn oll mae pechod yn ei achosi, ni'n gweld, mae'r effaith i'w weld ers Genesis mlaen hyd heddi, gelyniaeth yn erbyn Duw, y gwir Dduw, dallineb tuag at y gwirionedd. Dyna'r gwir faterion, dyna'r gwir bethau sydd yn achosi problem oherwydd pechod. Mae gelyniaeth yn erbyn Duw, yn erbyn y gwirionedd, y gwir Dduw, mae dallineb yna. Mae yna anfodlonrwydd yna bod yn agos at oleini'r Efengyl. Dyna effaith pechod. Mae lot o effaith eraill. Mae pobl yn dwyn oherwydd pechod. Ond nid dyna'r brif broblem. Mae pobl yn lladd oherwydd pechod. Nid dyna'r brif broblem. Mae pobl yn anffyddlon i'w gwir a'i gwragedd, ond nid dyna gwir broblem. Mae hwnna'n un o'r symptomau pechod, ond beth i ni'n gweld, mae pechod wedi achosi dyn i fod yn elyn a Duw. Mae dyn yn casau'r Efengyl. Mae dyn yn anfodlon pan mae goleini'r Efengyl yn agos. Dyna'r effaith, dyma'r broblem oedd fan hyn. Y phariseiaid, falle nhw'n foesol iawn mewn lot o bethau, ond beth i ni'n gweld, roedden nhw'n casau y gwir Dduw. Roedden nhw'n casau y Meseia Iesu Grist. Roedden nhw'n casau'r Efengyl ac unrhyw beth i wneud â goleini'r Efengyl. I ni'n gweld y mae pechod wedi achosi marwolaeth corfforol. Mae wedi dod ag afiechydon mewn, wedi mwynhau'n un o symptomau'r peth. Ond y mae hyn yn arwain at y farwolaeth ysbrydol a thragwyddol. Ac felly ar sail hynny, am angen oedd yn y synagog y saboth honno. Am gynulleidfa. Yr oedd na bobl dda yna. Bobl foesol yna,
bobl crefyddol yna, yr oedd y Phariseaid yna, yr oedd yr ysgrifenyddion yna, ond roedd angen yr efengil ar bob un ohonyn nhw. Yr oedd rhai'n hoffi'r Iesu, rhai yn ei gysau. Roedd angen yr efengil ar y rhai oedd yn ei hoffi fe ac yn ei gysau. Yr un yw'r broblem. Yr oedd nhw'n yr un cwch. Yr oedd y claf mewn angen, yn sicr oedd yn amlwg beth oedd yr angen corfforol, roedd ei lawe wedi gwywo, roedd angen iachad corfforol yn sicr, ond hefyd yn fwy pwysig, roedd angen ysbrydol, roedd angen iachad ysbrydol ar y claf. Ac felly roedd y sefyllfa'n anhygol, roedd yn oedfa anhygol ar y sabodd. Roedd y crefyddol angen clywed yr efengil, ond nid yw'n sefyllfa real heddi. Mae angen pregethu'r efengil i'r crefyddol a'r digrefydd. Mae angen i'r crefyddol a'r efengylaidd ddysgu am yr efengil a dysgu am wirioneddau Duw am yr athrawiaethol a'r athrawiaethau. Roedd angen hyn ar y digrefydd a'r crefyddol, yr efengylaidd, di-efengylaidd, be bynnag chi eisiau sôn amdano. Roedd y Phariseaid angen clywed am ei hangen i edifarhau o'i caledwch tuag at Dduw. Roedd angen i'r Phariseaid ildio i Grist. Dyna beth oedd angen nhw. Yn y synagog y sabodd honno, roedd angen iddyn nhw i glywed y neges oedd gan Iesu. Felly gael ofyn, beth amdano chi sydd yn gwrando? A ydych chi yn cydnabod bod angen arnoch? Un gweddi yw bod rhai yn gwrando, a thrwy rhagluniaethau Duw, bod ymwybyddiaeth o'r angen yma yn pwyso'n drwm arnoch chi. Dyna ein gweddi. Dyma beth ni'n gweld llawer ohono fe yn yr oes hon. Does dim llawer yn gweld ei hangen. Mae yna lawer yn gallu cael ei magu ar aelwyd Gristnogol am flynyddoedd, am 10 mlynedd, 15 mlynedd, 20 mlynedd a gadael, a erioed wedi teimlo'r angen. Falle bod rhywun sy'n gwrando sydd yn gwybod bod angen, ond methu egluro beth yw'r angen. Falle bod hwnna'n bosib. Falle o'r diwedd bod rhywun yn gwrando, ond dyn nhw ddim yn gallu rhoi mewn geiriau beth yw'r angen. Mae yna rhyw wacter yn yr enaid, ond dyn nhw ddim yn gallu esbonio pam fod yna wacter. Mae nhw'n chwilio am rhywbeth, gall leddfu'r boen, yr ofn, falle sydd ganddyn nhw y gwacter yma. Falle'n fwy penodol, falle i rai sydd yn gwrando. Fel y claf, oedd y claf yn gwybod bod angen iachad ar ei lawer, oedd hwnna'n amlwg, roedd e'n deall. Ond efallai bod yna rhywun sy'n gwrando, ydych chi trwy ras wedi teimlo presenoldeb Iesu Grist? Efallai mewn oedfa, efallai trwy ddarllen ei air, neu beth bynnag eich bod wedi gweld eich bod yn frwnt yn eog ger bron Duw, eich bod wedi deall o'r diwedd, eich bod chi wedi torri cyfraith Duw. Efallai bellach dydych chi ddim yn dadle gyda'r ddedfryd. Dydych chi ddim yn dadle gyda'r hyn i chi'n ei glywed. Mae pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Ond nid yw'r crefyddol yn amharod i ddweud y fath beth. Pechadur yw fy enw. Dwi wedi bod i'r capel trwy fy oes. Dwi wedi canu'r emynau. Dwi'n darllen fy Meibl i. Unwaith yr wythnos o leia, falle ar y sil, neu falle bod chi'n darllen yn fwy aml, a chi'n meddwl pechadur yw fy enw, ac i'r rheini, dyn nhw'n deall. Dyw'r efengil yn ddim byd iddynt. Os nad ydych chi wedi gweld mai pechadur yw fy enw, does dim syniad gyda chi o'r efengil. A dyma oedd yr angen, dyma beth oedd angen i'r gynulleidfa yma yn y synagog, yr rai crefyddol, y Phariseaid, y claf, roedd angen iddyn nhw weld eu hangen. Nid dim ond bod y llaw wedi gwywo, ond bod angen ar yr enau. Dyna sydd angen. Bod yna ddyheuad am drigaredd. O, am rai felly wrando ar gyhoeddau Gaerdyw. Dyn ni'n cael y profiad yn aml, nagyn? I bregethu i'r rhai sydd â baich am eu henaid. Dydyn ni ddim yn cael y profiad llawer. Efallai ni'n gweddio y daw y dydd. Y daw mwy o dan sain yr efengil sydd yn dod â baich yn pwyso fel mynyddoedd y byd. A ddim yn gwybod sut i leddfu'r boen.
Ac yn dod i weld, a oes ateb gyda chi, wel, i orffen felly yn drydydd i iachau'r dyn yma. Chos dyma'r ateb. Dyma'r ateb. Adnod 10. Ac wedi edrych arnynt oll oddi amgylch, fe a ddywedodd wrth y dyn, Estyn dy law, ac fe a wnaeth felly, a'i law ef a wnaed yn iach fel y llall. Am gydernid, am drigaredd. I bawb oedd yno, dychmygwch bod pawb oedd yn y synagog yn gallu gweld. Nid dim ond wrth y claf yma'r neges yma. Mae'r neges yma i bawb pan oedd yr Iesu yn gwneud gwirthiau. Nid yn unig i'r unigolyn oedd ond yr oedd yr effaith yma fod i bawb oedd yno. Ac am brofiad gawson nhw. Fe ddeliodd a'i elynion yn gadarn yn do. Ond eto yn llawn cariad, yr oedd yn edrych arnyn nhw, roedd yn flin gyda nhw achos i hagwedd nhw, ac o ran canlyniad y pechod, ond mae yna drigaredd yma hefyd yna sydd mor hyfryd am yr agwedd gywir, yr oedd yr Iesu yn ei ddangos, yr oedd yn gadarn. Rhain mor falch yn dweud, fedrwch chi ddim iachau rhywun sydd ddim ar fi'n marw, ac yn syth galwodd ar y claf i sefyll ar ei draed. O'i blaenau nhw, a'i herio nhw. Ac yna dweud oedd y Estyn i law. Yn gwybod oedd rhain ddim yn fodlon, bydd e'n cael mynd i drwbl, ond eto be mae'r Iesu'n wneud, na, dyma beth dwi wedi dod i wneud, ac am eiliad, am bresenoldeb yr arglwydd oedd yna. Yr oedd yr Iesu yn rhoi gobaith yn ymestyn allan trigaredd i'r Phariseaid. Fe na iachau fan hyn, a mae e'n wers i chi sydd yn gwrthwynebu. Am air o chymyn, fe ddwedodd wrth y dyn, Estyn dy law. Dychmygwch y peth. Gai ofyn, a yw yn dweud y geiriau hynny wrth rhywun sydd yn gwrando heddi, Estyn dy law, neu ffordd arall o ddweud, tir dataf. Pawb sydd yn flinderog ac yn llwythog, chi sydd methu credu. Nid oedd y claf mor bwysig i chi sy'n gwrando. Falle bod yna rhywun llawn resymau pam na fedrwch chi ddod yn Gristion, pam na fedrwch chi bwyso'r gris, pam i chi wedi trio, fi wedi clywed hwn yn cael ei ddweud, dwi wedi trio credu sawl gwaith a does dim byd wedi digwydd. Ond chi sydd yn meddwl fel hyn, gwrandewch ar y geiriau yma. Pob un sydd yn flinderog, yn llwythog, chi sy'n methu credu. Nid oedd y claf yn gallu ymestyn i law. Dyna oedd y broblem, roedd ei law wedi gwywo. Ac mae'r Iesu'n dweud, Estyn dy law. Dwi ddim yn ei synwyr nag yw e. Mae'n dweud oedd y claf i'w wneud yr hyn na all y claf i'w wneud. Gorchmynwyd oedd o'n wneud hyn ni all, oedd yn amhosib. Ond nid dyna yw'r efengil, mae'r efengil yn amhosib. Mae'n amhosib i chi ddod yn Gristion ar eich pen eich hun. Fedrwch chi ddim wneud eich hunan yn Gristion. Dim ond Iesu sy'n gallu gwneud chi'n Gristion. Ond dyma yw'r dirgelwch, mae'n anhygol. Fedrwch chi ddim credu. Fedrwch chi ddim cadw i orchmynion yn ddigon da i blesio Duw. Ni allwch fod yn ddigon da i wneud unrhyw beth i fodloni Duw. Ni allwch achub eich hun. Wrth gwrs bydd Satan wrthi yn dod ag amheuon ac yn dweud, beth? Mae'r pregethwr yn dweud wrth ydi ddod at Grist a chredu, ti di trio a ti di methu, paid at trafferthu fwy. Beth yw'r pwynt? Ond nid yw'r Satan yn dod â sawl rheswm esgus pam ni ddylsech ddod at Grist. Falle bydd yn dweud hyn, pwy ydych chi i ddod ar ôl i chi wrthod gymaint? O beth yw'r cyngor? Y cyngor yw hyn, anwybyddwch yr un drwg, tad celwyddau. Achos ystyriwch beth ddwedodd yr Iesu. Beth ddwedodd yr Iesu wrth y dyn, Estyn dy law. Mae mor syml, ond dyna yw'r efengil. Gwnewch felly. Achos dyna be nath y gŵr yma, y claf. Gwrandewch, dyma be nath e. Ac fe a wnaeth felly, o dychmygwch ein hoedfa o ni. Petai ni'n cael y fraint o fod mewn oedfa ac yn dweud wrth bobl, dewch at Grist, a be maen nhw'n wneud, maen nhw'n dod at Grist. Dyna yw diwygiad. I ni'n gweddio am ddyddiau felly, ni'n gweddio am ddyddiau o fendith eto. Pan fydd y pregethwr yn dweud edifar hewch a chredwch, a be maen nhw'n wneud, maen nhw'n edifar hau a chredu. A maen nhw'n dod. Fe ddwedodd yr Iesu, Estyn y law, be nath e? Fe wnaeth e felly, a'i law e fa wnaed yn iach fel y llall. Roedd y ddwy law yr union un peth a'i gilydd, mae yn wyrth.
Sut gall y gŵr yma ymestyn i law pan dwi ddim yn gallu, mae wedi gwywo. Ond fe ddwedodd yr Iesu ymestyn dy law, felly mae'n i'w wneud e. Sut mae'n wneud e, dwi ddim yn gwybod. Mae e'n wyrth, mae'n ddirgelwch, mae e'n tu hwnt i ni, mae'r holl alluog wedi wneud e. Ond nid dyna i chi ddarlun o'r Efengyl. Dirgelwch yr Efengyl wrth wrando, wrth i fyddhau, mae'r Iesu yn gweithio yn ei nerth holl alluog. Ac mae'n iachau yn syth yn y weithred bod enaid yn gwrando ar neges yr Efengyl. Yn y weithred o ddod at Grist, efallai bod y pregethwr yn dweud, dewch at Grist. Nawr, wrth gwrs, mae'r capeli modern yma'n trio gwneud rhyw fath o sioe fawr. Dewch i'r blaen. Wel, dydyn ni ddim yn dweud na all rhywun dod i gredu wrth ddod o'r blaen, ond dyw dod i'r blaen ddim yn achub neb. Crist sydd yn achub. A fe sy'n rhoi y ffydd i'r pechadur gredu. Ond mewn oedfa, falle bod pechadur yn teimlo pwysau ei ogrwydd i bechod fel mynyddoedd byd. A mae'r pregethwr yn dweud, dewch at Grist, dewch at droed y groes. Dewch at y fan lle nath Iesu Grist farw yn eich lle chi, lle nath ei waed e'n llifo drostoch chi. Dewch at y fan lle cosmodd y tad ei fab am eich pechod chi. Dewch at y fi, pawb sydd yn llwythog ac yn flinderog, a mi esmwyddhaf arnoch. A mae'r pregethwr yn dweud hyn, a mae'r enaid yn gwrando, a mae'n dweud, dwi'n gwybod sut i ddod, sut i ddod at Iesu Grist, dwi wedi trio sawl gwaith a dwi'n gallu gwneud e. A mae Satan yn perswadio nhw beidio dod. A mae'r pregethwr yn dweud, peidiwch gwrando ar Satan, dewch at Grist. Ymestyn dy law, a chi'n dweud sut fedra i wneud e, ond yna mae'n eiliad yn dod pan mae presenoldeb yr arglwydd yna, ac mae e'n peri i'r enaid ddod, mae di trio o'r blaen a methu, ond mae'r enaid yn dod a droed y groes, a mae'n petai yn trio roed yma'n eiriau, yn dweud, dwi'n gwybod sut des i, ond des i at Grist, weles i Grist, weles i ei ddwylo pyr ar led, ar goron ddrain, a fe weles i bod fy mhechod i'n cael ei rhoed arno fe, a'i fod e wedi gosbi yn fy lle fi, ac i'r Iesu roed ei gyfiawnder drostai, sut digwyddodd ni ddim yn gwybod. I chi'n gallu dweud sut eithwch chi gredu, nag ydych, achos mae'n wyrth. Ond beth sydd wedi digwydd yw, mae'r Iesu wedi dweud, estyn dy law, a be wneithoch chi, ymestyn eich llaw, sut wneithoch chi, fe dwi ddim yn gwybod. Dyna yw'r Efengyl. Mae'n rhoi y gallu chi ddod at Grist. Ac mae'n rhoi y ffydd i chi ymddiried yng Nghrist. Ac i bwyso arno fe bod eich enaid yn saff i dragwyddoldeb, a chi'n cael y gallu i weld bod chi wedi cael eich golchi'n lan yn wynach na'r eira, a bod eich holl bechod wedi faddau. Dyna yw estyn dy law. Dyna'r Efengyl i chi. Ond dychmygwch y synagog. Effaith yr Efengyl ar y bobl yno. Dyma'r tragedi. Yr oedd yna rai yn y gynulleidfa a allan o'r synagog a cwrdda gyda'r pobl mwyaf dieflig o'r Herodiniaid a cael pwyllgor sut gen i wared o'r Iesu. Mae wedi digwydd sawl tro, ynddo fe? Sawl un ar ôl oedfa bregethu sydd wedi siglo'i pennau ac yn siarad gyda rhywun ar ddiwedd yr oedfa ac yn dweud sut gen i wared ar hwn. Sa'n ni eisiau'r Efengyl yma. Sa'n ni eisiau Efengyl fel yna. Mae hwnna'n rhy llym. Mae hwnna'n rhy rhywbeth. Dwi ddim yn rhoi lle i fi cael fy narchafu. Ond dyna sydd yn digwydd tro ar ôl tro. Gwai nhw am wrthwynebu'r Efengyl. Dyma'r Efengyl. Mae'r Iesu yn dweud, dewch at y fi, dewch at y groes, a na i faddau chi, na i olchi chi'n lan, na i cael groi fy nghyfiawnder i chi, fe na i'ch mynwesu chi, a fe na i'ch cadw chi'n saff hyd dragwyddoldeb. Does dim newyddion gwell na hynny gael. Ond mae yna wastad wrthwynebiad i'r Efengyl, mae yna wastad. A tragedy yw hyn, fe ddylse'r Phariseaid fod wedi edifarhau a chredu yn y fan ar lle am fraint o weld yr Iesu'n iachau'r claf. Ond eithon nhw i ffwrdd i gynllunio'i laddau. Ond am lawenydd i'r claf. Am lawenydd i'r claf. Iachawyd y claf yn syth. A mae'r Iesu yn arbennig iddo fe o nawr ymlaen. Mae'n anhygoel yn dweud. Beth i ni am orffen a dweud wrthych chi, wel dewch chi felly at Grist.
a phwyso a chredu ynddo fe. A phan ddaw'r un drwg a sibrwd amheuon a dweud wrth chi pam na ddylsech chi ddod. Dywedwch wrthoedd fynd a'ch gadael llonydd i chi. A dewch ac wrth ddod yma'r arglwydd yn rhoi y gallu i chi gredu. I edifarhau a phwyso. Mae'n digwydd wrth ddod. Ond fe sy'n rhoi y gallu chi ddod. Mae'n ddirgelwch allwn ni mynd ymlaen am oriau di-ri yn esbonio. Dwi'n mae'n bosib esbonio. Yr unig beth i chi fod i wneud yw ymatebwch i'r Iesu. Ac fe ddwedodd wrth y dyn Estyn dy law, ac fe awnaeth felly. A'i law ef a wnaed yn iach fel y llall. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am yr efengil sanctaidd, ac yn gweddio Dduw y byd y ysbryd i arwaith, yn arwain yn eiriau, a droed y groes, ac yn ymateb i alwad yr efengil i edifarhau a chredu. Te'r gweithio yn rymus unwaith eto. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu emyn rhif 639, Pregethodd wyf, a aeth yn llwyr ar goll, o'n pen i'm traed yn eog aflan oll. 639 gen i sefyll i'w chanu. Nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.